الله والصلاة والسلام على رسول الله. نشكر سي فرحات اللي عطانا هذه المناسبة هذه باش نتلاقاو، لأن شخصيا نقول اللي ال lycée وال collège de Batna، avant que ce soit lycée c'était le collège de Batna، c'était la source de la culture pour nous. Nous étions attachés à cet établissement. Pourquoi? Parce que nous croyons à l'avenir de ce pays. Je vais vous raconter deux petites choses pour cet établissement et tout le monde qui est passé par cet établissement. Durant la guerre de libération nationale, nous avons reçu une instruction du ministère de l'Intérieur de l'époque, durant la guerre de libération nationale, qui nous demandait de faire le maximum pour essayer de sensibiliser les gens de l'OAS, c'est-à-dire pour essayer de diviser l'OAS, qui يبقاوش كلهم ناس نتاع الحقد ونتاع النار ونتاع الدماء. لازم تحاولوا كيفاش تنعتوا لهم اللي في الجزائر كانوا ناس يامنوا بالوطن، يامنوا باللي الوطن هذه نجم يكون فيه تعايش سلمي ما بين الفرنسيس والجزائريين. Comment on doit faire? Donc cette instruction, nous l'avons ronéotypée. Nous avons fait un courrier à tous les Français d'Algérie de l'époque à Batna. Et pour savoir si le courrier est parvenu à destination, j'ai demandé à M. Nour Abdelrahmou, M. Abdali, paraît-il que l'OS a envoyé c'est pas un message, un tract, a envoyé un tract aux Français d'Algérie. قال لي مازلت ما سمعتش. J'ai été voir un facteur, maître Bouyahmou, le père Saad El Aoud. Écoutez la vigilance du peuple algérien de l'époque. قال لي فاقوا، قال لي حليناها حلينا. Ils ont remarqué, malgré que nous avons fait des enveloppes bleues, jaunes et blanches, trois couleurs, et nous avons entreposé ces tracts dans l'ensemble des boîtes de la ville de Batna. باش ما يفيقوش بينا. Mais la vigilance des facteurs, حلو لقاو باللي c'est un tract du GPA. Ils l'ont distribué. Alors, plus tard, c'est Abdali est venu me voir. Il y avait Potiron, un proviseur, qui est Touzak, comme surveillant général. L'impact qu'a fait ce tract. L'organisation du FLN connaissait, donc pour eux, tous les Français qui travaillaient en Algérie de nom, de prénom et d'adresse. Ils avaient une peur atroce. Ils sont identifiés pour nous de tout le monde. Vous voyez un peu, c'est-à-dire le rapport qu'il y a entre nous. Et je peux vous rappeler des cas, des cas et des cas qu'on a vu avec les élèves. Et le deuxième acte, un certain monsieur qui est médecin actuellement, je ne sais plus où il est, qui est passé par le collège de Batna, c'est sous le nom de Haris. Haris était sous les drapeaux au service national, quelque part. Il venait de la région de Biskra parce qu'il appartient au sud. Il passait par Aït Touta, il fait un accident de la circulation. Il écrase une fille de 10 ans, 12 ans. ما يعرف حتى واحد في بالي. جاني عمي اسمه محمد، أنا درت تاكسي. وين؟ قال لي في توتا. وين الجهة؟ قال لي à peu près 10 kilomètres d'Aït Touta, j'ai compris où l'endroit. Vous dire un peu la qualité des gens de Batna. Donc, le coin là, chez nous, nous l'appelons راس الماء. Oui, le village socialiste. لولاد سيدي يحيى. J'ai été voir وزدونا بن الرحمة، عمي حمة خراف، عمي مسعود دريك. هما les chefs de tribu. عمي مسعود، عمي حمة, il y a un petit problème, un jeune que je connais, il a fait un accident à tel endroit. مسعود قال لي, c'est pas un problème. Qu'est-ce que nous sommes aujourd'hui? Bien, nous sommes aujourd'hui samedi. Vendredi prochain, on se retrouve à tel endroit. Comme le quartier. Aïe. جا الطفل هذا ديتو جدي الطفل c'est un jeune ديتو. Pour vous situer un petit peu la population des Aurès. أما هذا خونا راهو في الخدمة الوطنية، راهو من الجنوب جاي عاقب، قالوا حادث صابوا ربي مصيبة هاي وذيا. تلاقينا في المكان رئيس القبيلة واش يقول؟ هاو العرف نتاعنا يكون حدث داخل العرش الدية المسبب والمتسبب هذا الدية كي يعود خارج العرش زايد، ولكن الطفل هذا تحت اللواء تاع الوطن راهو يسلك الدية تاعنا تاع العرش. C'est très important. Bon. هنا أهل lycée بن بولعيد كانت أسرة عائلة متكونة من ورقلة حتى الحدود تاع تبسة، حتى الحدود تاع سطيف هذاك، on se considérait comme une seule famille. Et j'ai eu une autre preuve que je félicite les gens أنت وانتم la famille تاعهم. Un jour, j'avais reçu dans mon bureau en tant que président d'APC de Batna une petite association qui avait demandé et par écrit une audience. Je les ai reçus. Eh bien, je garderai en mémoire tous les problèmes qui étaient soulevés par cette association. Et c'était des problèmes dignes, je dis bien dignes. Pourquoi? Parce que ce sont des gens qui pensent à l'Algérie, qui pensent à la wilaya, qui pensent à la commune et qui pensent à toute la population. Il ne s'agit que d'une association des enseignants, des anciens enseignants, tels que ils sont du lycée, Saleh Makhloufi, Zine Abidin Belhafid, الأستاذ مرزوقي، الجماعة هذو الكل أنت. Et on est resté plus de 3 heures de temps. Pourquoi? Parce que les sujets évoqués étaient des sujets dignes d'être écoutés. وهما ils sont partis encore satisfaits parce que je leur ai répondu يعني باللي tout ce qu'ils ont demandé était déjà inscrit. Ils sont partis يعني vraiment satisfaits. Pourquoi? Parce qu'ils ont vu juste. Ils ont compris que l'intervention تاعهم était utile. Or, aujourd'hui, ce qui m'a fait vraiment encore plaisir, c'est que j'ai trouvé des gens, je ne peux pas vous dire mieux, كونوا قدوة، غادي تكونوا قدوة، avec un peu d'effort, avec peut-être plus de moyens, parce que maintenant, comme il disait tout à l'heure, سي Ferhat, les moyens qui existent actuellement, d'être connecté sur Internet et être informé بالكبيرة بالصغيرة اللي راهي كاينة واقعة, et surtout, surtout, la solidarité. Il n'y a pas très longtemps, j'avais rencontré deux anciens du lycée du collège de Batna. وراهم في دار الحق ربي يرحمه. سي بلقاسم جبايلي وسي مسعود ربيعي. سي مسعود ربيعي هذا يحكي لسي بلقاسم des moments inoubliables quand ils étaient à l'internat. في الليل couvre-feu. الليل couvre-feu طفي الضوء ويقراو تحت الزوره ب la lampe électrique. مسعود الربيعي يجيب التمر معاه، ياكل التمر وتلاقي العرق تحت السرير، يلوحوا تحت السرير تاع جاسم جبيل. كي يجيو هناك بعد يتعاقبوا بجاسم جبيل. حتى ولاو شياب وقالوا انا اللي كنت اللوحني وضحكوا. ربي دار الحق، ربي يرحمه. Tout ce monde-là خرجوا رجال. واش ولدت الجزائر؟ سي مسعود ما تعرفوش، سي جاسم تعرفوه. سي مسعود الربيعي كان interné de France، la zone ولا ولاية فرنسا هذيك organisation تاع l'FLN en France، باش يخرجوه من الحبس lui ont offert باش يعطوا له poste de sous-préfet en Algérie. Tellement il avait une belle plume, hein? Il pourrait faire un bon sous-préfet. Hein? Et il a refusé parce que la FLN, l'Algérie, hein? Et ben, مات retraité secrétaire général d'un certain reconnu à la commune de Aïn Touta. يرحمه. باتنا خرجت رجال، ولذا نقول لكم البعض منكم راه في التقاعد، واليوم معكم شباب. Le plaisir, tout plaisir كي نعطيكم فكرة، كي تجيو la prochaine fois, effectivement, essayez d'amener vos enfants. Parce que l'avenir est pour eux. Ils doivent d'abord se connaître. Ils doivent se connaître. Ils doivent savoir qui ils sont. Et savoir comment leurs parents sont arrivés là où ils sont arrivés. Sincèrement, je vous le dis honnêtement. On avait souhaité et ardemment avoir la possibilité d'aller à l'école. Ce n'était pas permis pour nous.